لمن الملك اليوم؟ لله، لله الواحد القهار. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ХӀусамден бакъо ю, вайн ма-хаъара, чуьра ара а яьлла, цига ца яхийта, Ӏилма Ӏамадан чохь сацийна. Но чохь Ӏамадечу хенахь, Ӏамо лууш хӀусамнана хилчи, нагахь санна Ӏилма Ӏамош йойуш йолу хан, хӀусамден хьакъаш эшош доцуш цигахь, хӀусамден хьакъ кхочуш ца дар доцуш, иштта далахь, хӀусамдас гӀо а деш, Ӏилма Ӏамадарна тӀехь цунна гӀо дар, юха ца еттар, иза цунна а ял хуьлуш ю цигахь. ТӀаккха ахь кхин волчу стаге, масалан, Ӏилма Ӏамадойтуш хилча, я Ӏилма Ӏаморна тӀехь гӀо деш хилча, хьуна ял муха хир яра? Иштта ду, хьан чуьра стаг Ӏилма Ӏамош ахь гӀо деш хилчи. ТӀаккха хӀусамнана Ӏилман тӀехь къахьоьгуш хила лаар, Ӏилма Ӏамо и лууш хила лаар, иза доккха АллахӀа совгӀат ду иза, иза доккха АллахӀа ниӀмат ду иза. Тахана хӀокху чӀогӀа чолхе хенан чохь вай хьаьвсичи, дукхахболу зударий, хӀо дуьненан хӀуманний бай бала болуш ца хуьлу, тӀаккха чу оьцуш йолу пхьегӀашший, дӀахӀоттош йолу диванний, тӀаккха тӀедухуш долу духаррий, массо а догӀна, чохар, чоьнаш, цӀеновш, ша долу и цхьа дуьненан хӀуманна чу а боьлла хуьлу зударий, мотт-эладита леладар, тӀаккха эхартана дӀахьевзина бу дукхахболу зударий, тӀаккха иштта долуш долу тахана, ас кхидолу Ӏеса, кхин совдолу Ӏеса хӀуманаш вай ца дийцичи. ТӀаккха цу Ӏесаллина и тӀевуьгуш верг шадерриг хӀун ду, Ӏилма ца хилар ду. Ӏилма ца хилчи, ийман гӀийла хуьлу. Ӏилма хилчи, АллахӀах кхерар алсам хуьлу. «إنما يخشى الله من عباده العلماء». АллахӀах баккъал кхоьруш берш Ӏелам нах бу. «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». АллахӀ Дала шух ийман диллинарш а, Ӏилма делларш а уьш даржашкахь хьалабохуш, сабохуш бу. Ӏилма Ӏаморан дозалла дукха ду, вай дийцина девр доцуш, дукха ду цу Ӏилма Ӏаморан дозалла. ТӀаккха иштта и Ӏилма Ӏамо и лууш хилча, цунна чӀогӀа цунах, и Ӏамо лууш хилча, вай ма-аллара, Делан доккха совгӀат ду иза, стеган иштта хӀусамнана хилар цунна, Дала делла ниӀмат ду иза цунна хаа. И Ӏилма хилчи, цу хӀусамдена шен уггар хьалха дика ду цигахь хуьлуш. Эцу зудчо Ӏилма Ӏаморан ният хӀора стеган хӀун хила дезаш ду, Ӏамал яр ду. Ша Ӏилма Ӏаморра, и хӀунда Ӏамош ду вай? Ӏамал ярна Ӏамош ма дай иза. Ӏилма Ӏамийча, шена тӀехь долуш долу хьакъ цу зудчунна девзичи, шен хӀусамден хьакъ мел чӀогӀа цо дӀадала дезаш ду хиъчи, цу хӀусамден хьакъ дӀа ца дала юьхьар яц иза. Нагахь санна цу Ӏилманах цунах стом хьахуьлуш балахь, шен хӀусамдена муьтӀахь хиларца хьан гучудер ду иза. Дала магийна долчу хӀуманах, хьарам долчу хӀумангахь доцуш. И цхьа пайда буй хьуна. ШолгӀа болу пайда, и хӀусамнана-м берийн нана ма ю иза. Шен бераш динехь кхиор ду цо. Шен берашна дӀахьеха дин хуур ду цунна. Иза а боккха пайда бу. Амма гуттар а диканиг хӀун ду? ХӀусамдас, хӀусамнанас цхьаьний Ӏилма Ӏамадар. Я хӀусамда Ӏилма Ӏамийна валахь, шен хӀусамнанна дӀахьехар. Цундела иштта хьал ду, хӀусамден хьакъаш эшош дацахь цо Ӏилма Ӏаморца, дикачу хӀуманна тӀехь гӀо динарг хир ву-кх иза. Шен хӀусамнане цо Ӏилма Ӏамадайтахь, и Ӏамо лууш хилча, къахьега лууш хилча, и лаам хила а хилча. Хьанна-хьанна Дала луш бац и лаам, тӀаккха хийла Ӏилма Ӏамийна Ӏамош болу, дӀахьоьхуш болу зударий, цу Ӏилма Ӏаморна тӀехь и шовкъ яц-кх церан, масалан. Ламаз, Ӏамал, Ӏибадат хуьлу, шадерг хуьлу, но Ӏилма Ӏамор, и къахьегар, и дезар, и стремление ца хуьлу дукхахболчеран. ТӀаккха иштта хилчи, и стремление хилчи, Ӏамор лууш хилчи, дезаш хилчи, цу тӀехь гӀо дар дикагӀа ду. ТӀаккха ял а ю цунна цу тӀехь гӀо дича цунна. Иштта шен доьзал кхиа бан Ӏилма а долуш, хӀусамнана а хир ю цунна, берийн нана а хир ю цунна.